АллахӀ шен Делаца къамел дина Ӏабдулкъадир Гиланис. Я Рабби, я Илахи, хӀай сан кхоьллинарг, хӀай сан Дела! لم أخجلتني بين المرأة ثلاث مرات? Эцу цхьана зудчун Ӏала кхузза йоӀарш ден хӀоттийра ахь ша. Ой, ша йоӀарш муха хӀоттийра хьо аьлча? Ша и цӀахь ю аьлла, цӀа вахийта, цӀа яхийта ца каравайтира ахь аьлла. Дала шен болх ма бара аьлла, и хе ма ваьхьера, и хе ваьхьа чӀеро ма кхаьллинера иза. ЧӀере хьаӀеттаве элира ша, хе аратаса элира ша, маликаш цӀа хьо элира ша. Ахьа и адамийн хьесапехь дина, хьан дош кун бохуш, каф нун олуш ши элп ду, эцу кун аьлча Дала массо а хӀума хуьлуш ду. Кун аьлча, ахьа хьо хила ма аьллина цӀахь хир волуш вара, хӀоттийна ахь ша йоӀарш аьлла цо. ХӀай Ӏабдулкъадир Гилани, аьлла цо, къинтӀера валахь аьлла, Дала аьлла цуьнга къинтӀера вала аьлла. Хьо къинтӀера валахь шена аьлла цо. Шен цӀе санна хьан цӀе еза ша аьлла. Шен цӀарца кхайкха санна хьан цӀарах кхайкхича, ша къинхетам бийр болуш ву, къинтӀера валахь шена аьлла. Цхьана дийнахь Ӏабдулкъадир Гиланис иштта дӀахьажийнера бах, тӀарикъатехь ца беш болчу нахана хана хӀума ду и теша. КӀант ваьлла шен аьлча, са оьцуш долу маликана дуьхьал ваьллера бах и, эцуьнан кӀант сан дӀадахьийта аьлла. Ша цӀа даийтур ду аьлла аьлла. Ша Делан омранца оьшуш ду и, Делан омран гӀопал хуьлуш дац ша цӀа а аьлла цо. Цо цуьнан синош хьуьйш долу кип датӀийра бах катоьхна. Эцу дийнахь цо даьхна долуш долу, эцу сахьтехь даьхна долу синош дерриге юха чу даханера бах. Эцу дийнахь мохь баьлла хилла цунна, хӀай веза хила волуш волу Дела, хьуна хьалха гӀопал хилла ша. Хьан амр кхочуш ца дан дали шега аьлла. И Ӏабдулкъадир Гилани шена дукха везаш ву, ша ойхьаза ваьккхина ву, хьо бехке хилла дац хьуна цунна хьалха аьлла, Дала оццул дукха везаш хилла иза. Цаьрца долу цхьадолчара къобал ца до, Ӏабдулвахаб ШаӀрани бохуш хилла цхьа Делан вели. Массарна хазийта дуьйцуш ду ас и чӀогӀа. Цо аьлла хилла, хьалха Дала шена гӀуллакх дина, Дала шена гӀуллакх динчул тӀаьхьа бен дина дац ша Далла гӀуллакх. Хьалха Дала шена бина хастам, Дала шена хастам бича бен бина бац ша Далла хастам аьлла цо. ТӀаккха и хабар чӀогӀа даьржина хьажахь, кур ваьлла Ӏабдулвахаб ШаӀрани. Дала шена гӀуллакх дича бен ша Далла гӀуллакх ца дина боху. Дала хьалха шена бина бах цо хастам, тӀаккха бен ца бина бах цо. Муха тарлур дара Дала адамийн гӀуллакх дан? Муха тарлур дара Дала